Дорооболоруҥ, биһи таһаарыыларбытын сэргээн көрөөччүлэр. Күн-дьыл бэҕэһээҥҥини хатылаабат буолар эбит буоллаҕына, олохпут тула тутула эмиэ чаас ахсын уларыйа турар. Аныгы ситим үйэтигэр киһиэхэ тиксэр информация элбэҕэ сүрдээх. Ол информация улахан сүүрүгүн быыһыгар биһиги эмиэ кыбыллан чугас дьоммут, биир дойдулаахтарбыт билиэхтэрин баҕарар информацияларын сырдатарга холонобут. Бүгүн биһиги утары олорон кэпсэтэр киһибит нэһилиэк баһылыга Афанасий Егорович Ксенофонтов. Кини нэһилиэги салайбыта хас да сыл буолла. Афанасий Егорович санааларгын арыйан кэпсэтиэххэ, ким ханнык ыал оҕотоҕун, олоҕу анаарар сааскыттан тугу ыраланар этигиний, баһылык буолуом диэн, дьону халайыам диэн санаа баара дуо диэн хаҕалыахха. Туох баайа вопрос дии. Туохтарым, дьоннорум диэн Боҕуурга Кистофонтовтар диэн халыҥ аймахпыт. Туох туохтар былыргы төрүппүт ким диэн баар. Ксенофонтов Бүтүрүгүс оҕонньор диэн тэн халханар буоллаҕа дии основной историябыт ол инниттэн баарын баарканан баран тоҕор онтон халханар ол бэйэтэ үөрэхтээх кыахтаах киһи эбит. Кини бу улууспут бастакы тэриллиитигэр игин бу Рязанскайдыын олох үчүгдүк Афанасий Рязанскайдыын иккиэн туохтар эбит улууска билиилээх-көрүүлээх уоннаттан ааны киллэрэргин улахан туохтаах дьоннор эбит. Улуус буолан улуус атаҕар туруутугар кини эмиэ Рязанскайдыын олох тэҥҥэ үлэлэспит, ити оскуолалар тутууларыгар игинигэр меценаттаан бэйэтэ бурдук ыһыытынан дьарыктанар. Эбит сахалартан бастакы бурдук ыһааччы, үрдэ элбэх сүөһүлээх, үрдэ элбэх хаһаайыстыбалаах киһи. Оттон аҕалынан барар. Хэбиэскэй саҕаны кулаактанар, баай диэн Хэбиэскэй кини ыччаттара, кини уола хас даҕаны оҕолооҕуттан билигин биһи эһээбит Афанасий Петрович диэн Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ. Аҕа дойду сэриитигэр баран кини хаастаах төрдүн икки аастаах киһи эриигэ барбыт. Ол баран баран уоттаах эриигэ сылдьан хаста даҕаны үстэ бааһырар. Улахан наҕараадаларга түһэриллэр эбит гынан баран тоҕо эрэ кулаактаммыт киһи сыдьаана диэннэр наҕараадыгын биэрбэттэр эбит олох. Наҕараадаларын хайаҕа аһардыбаттар эбит. Бэйэтэ снайпер. Даже оттон туох этэринэн ол документ баарынан бэйэтин тугун батальонуттан Герой Советского Союза кытта түһэрээччи онон турабын. Оттон мин буоллаҕына бэйэм Болугурга улааппытым, оскуоланы бүтэрбитим. Кыра дьон билбэтим, оттон баһылык булуом диэн оннук ханаҕа куллаа дии. Ийэм баһылык диэни токуйга да буолуо. Ол гынан баран тэһиммит бэйэм кыра дьахтар туохпун диэн хайабын. Наар туох оҕусуппун диэн хайабыт. Лидерскэ хаайыстыбын баар буолуо таһын. Көрөн турбах ханы. Атын курдук биир баҕалааччы көһүлээччи курдук оҕус буола буола сылдьабын буолаат. Ото бу Хукачин эһиригэ халайааччыны хас үлэлээтин күн бүгүҥҥэ диэри? Күн бүгүҥҥэ диэри 15 сылым кытынча аллаах ити күһүҥҥү бууларта кэллэҕим дии. Быйыл күн 95 сыл буолар. Бу кэмҥэ, бу эн үлэлээбит кэмҥэ эн көрүүгүнэн нэһилиэк олоҕор туох уларыйыы буолла? Хайа өттө сайынна, хайа өрүт, хайа өттө таҥнары түстээн санааҕа? Оттон туох дии, били ровно уларыйыы бириэмэтигэр кэллэҕим дии. Хойуу сыллартан, тоҕуон сыллартан те бу 2005-6 сэттэ алгылла диэн период буолар. Ити ыһыллыы бириэмэтин периода, ити бириэмэҕэ бу именно администрация дьаһалталар структуралара сотору-сотору уларыйар этэ буоллаҕа дии. Онтон 2006-алтан 2005 сылтан муниципальное образование тэриллэн мен 2007-алтан онно кэлэн үлэлээбитим. Онно буолла холобура ол урукку кытта тэннээтэххинэ бу бюджет өттүгэр иһин хачча көрүллэн арый саалынан барбыт. Холобура эрдэ Ким Егорович үлэлии олордоҕуна ыһыллыы тоҕуллуу бириэмэтэ этэ буолла. Бары хаччыгын чааһар уустук оҕус бириэмэ, биир сыл суох. Оттон сыл диэн буолуо сынан биир хайысханы кыайан барбаккын. Оттон биһиэни уже более-менее иккитин муниципальное образование буолан бюджет арый көнөөн иҥиннээн титтон сыл хорук биллэн барбыта. Оттон манна олох хайа түөрһин плюс пары, хайа түөр минус пары диир буоллаха плюһунан буолла туох диэтихпин барабын именно социальный объект тутуу гынеттүгэр социальный объекттарга уонна социальный вопроска дьон олоҕор дьаһаар инникке таһын тохтор бардылар. Хардыылар бааллар. Онтон минуһа буоллаҕына именно тыа хаһаайыстыбата. Тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр оттон эрэ биир өттүнэн эмиэ туохтаах курдук. Били республикаттан көмөлөр баар эбиттэр курдук буоллаҕына, оттон ощутим олох именно бу тыа хаһаайыстыбатын полномочията. Холобур муниципальное образование суох. Холобур нэһилик дьаһалтатын быһыытынан прямой бу тыа хаһаайыстыбата айдыытыгар улахан тугун суох. Үлэн суох көстүбэт курдук буолар. Бюджеттен иэннэ хаччы көрүллүбэт буолар. Бюджет көрүллүбэт буолар. Эн полномочия суох диэн. Ити улахан уостарыылаах диэн. Быыбарга бастаан кандидат буолан кэлэн тураҥҥын, Улҕаччыга чугас буоламмын, дьону-сэргэтин билэбин диэн санааттан баһылык быыбарыгар кандидатурабын туруорарга сананным диэбитин, били этэр тылларбытыттан таһааран баһылыктыырга ордуктуу, салайарга ордуктуу. Хайдах туох дьон эбиппит ити Улҕаччылар? Это туох диэн. Ити оттон мен моста кэллэр туох диэн. Ин манна оскуоланы оскуола хаахта быа постоянно сылдьар этим буоллаҕа дии. Манна оттон манна кэргэн ылыахпар диэри постоянно кэлэбин барабын каникулларбар сылдьабын. Олох тосту туора киһи буолбата. Оттон буоллаҕына мантан кэргэн ылабын. Онно хайын аайы хайым оттон манна кэлэ атаарабын оттоон мастаан. Таар манна сылдьартым дьону билсэр буоллаҕым, дьону билэбин көрөбүн. Дьиэ санаан кэлбитим. Оннуттан син биир үлэлиир баҕалаах этим буоллаҕа биллэн турар. Эдэр киһи тугар олох хаҕана кэллэрээн үлэлиэххэ, хамныахха баар диэн баҕа баар. Тугу эрэ уларытыахха наада, тугу эрэ хаҕаны тугу эрэ оҥорон. Диэн оннуттан холобура хачы нэһилиэнньэнин ыйытар буоллаххына Амма улууһун кытта Амма улууһун атын нэһилиэктэрин кытта холобур бэйэм даҕаны анараа болугур Нуктатыннээтэххэ менталитет олох атын нэһилиэнньэгин. Манна буолла арааһа ити Чурапчылыы гын оҕус буолах, били бастакы дьон прогрессивный оҕус өйдөөх аналаах буолар буоллаҕа диэбэттэр. Хара маннайгыттан уже бэйэлэрин тустарын, бэйэлэрин бастарын бэйэлэрин илиилэригэр ылан дьаһанан олорор нэһилиэк буоллаҕа дии. Инньэ гынан туох солук түөр буоллаҕына туох мээнэ-мээнэ резкэй оһох бэйэтэ сознательно барытын холбуур дьон санаатын санаабар сүрдээх сознательный уонна сүрдээх патриотическай дойдуларыгар туох санаалаахтар диэн билин билин да эмиэ диэн дис улаам дьонно онон булана кинилэр халайарга инне бу үлэлэһэргэ ордук. Ото эн халайааччыбын дэнэҕин дуу баһылыкпын дэнэҕин дуу хайатын яхабын дуу хайа тылын Баһылык да халайааччы да бии буолта. Баһылыгын баһыйар көһөйөр диэн дуу хайдах да эбэтэр халайар салайар халайан үлэлээх кэллэх. Иккиэннэрин оччоҕуна аны бииргэ тутан. Тэмээнэҕэр баһылыктан халайар халайааччы да иһин диэн. Ханнык кинигэни сөбүлээн ааҕаный? Это мен тугу ааҕардым, наар приключения, эти авантюристические оҕустуохтары. Наар Майн Рейд курдук ити Дюма курдук туохтары аахтардар сөбүлээн ааҕардым. Бириэмэни ситэн сөпкө туһанабын дии сананаҕын да? Оо, бириэмэни бүтэн сөпкө туһанартан баҕарбытын диэн иһин оннук уустук оҕус буолара буолуо. А так бириэмэни туһана атыыбын бириэмэ бириэмэ этэринэн. Оҕон бараны олох сөпкө туһанабын диэн анаабаппын ыарахан буолар. Эн холобур киинэ устар буолбуккун. Туох туһуна киинэ буолуо этэй киинэ? Мин киинэм буолла комедияны устуом этэ. Комедия туһунан. То бэйэм оннук туох легкого жанрдары өйдүүбүн. Табыллыа этэ. Билбэт. Үлэлээбит сылларгар сиппэккэ хаалбыт сыалын-соругун диэн баар да? Бар буолла. Мин тохто барта аразы кайтарбат. Билигин сиппэтэх, итэтэх уох диэн элбэх буоллаҕа. Киһи олоҕун тухары имир оннук буолар буолуо диэн. Урут булка эр оҕону такайыы, үөрэтии сахалар биир иитэр ньымалара буолар дьыллааҕа дии. Билиҥҥи хокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн, олох уларыйан, уол оҕону бултуурга, сиргэ-уокка илдьэ сылдьарга эһэнаҕа хайдах үөрэтиэххэ Тэҥҥэ дьаһана буолла кыргааттан. Ону бэйэм кытта тэҥҥэ сиргэ-уокка, булка, балыкка дьаартахонтон үөрэнэр буоллаҕа. Онтон эһэнааҕар билиҥҥи ЕГЭ ордук дуу, уруккулуу Урукку экзамен ордук? Урукку экзамен ордук диэн. Тоҕо? Э, билиэх холобура барыта туох буолла дьолхо барыта тест буолла буолар Мен холобура оҕом даҕаны ити ЭГЭлэри барыта теһинэн барар дии. Билэр-билэн. Ини отто уруккута булланан, тахаҥҥын дьэккинэ хааҥҥынан билэн, ыйытыктарга эппиэттээн билиэт таларар иһин быдан ордук диэн. Оҕоҕо иҥэмтиэтэ. Хантах музыканы сөбүлээн истэҕиний, сөбүлүүгүнүй? Музыка уустук оҕос. Айаннырбар Фолги иһитин истэбин. Фолги буллана туох түргэн туох киһини өйүн мэйиитин тугунан да баайбан музыканы истэн сөбүлүүбүн. Сахалыы игин иһиттэхпинэ айанныыр дьон ону-муну толкуйдаан игиннээн туох диэбэр иһиттэн истэбин сахалыы игин истэбин. Кама музыканы тэрийэн көстөр маслаан ара айанныыр диэн истээччибин. Ол айанныыр диэн буолар тугу даҕаны киһини тугу да обязывайдабат непринужденный таах музыканы истэбин. А так били кэнники тохтор истэр буоллум били киһини релакс музыкалар бааллар оннук музыкалары. Сөптөөнү бу кэпсэтиибит кыттыылаахтара, кыттыгастара оскуола үрдүкү кылааһын оҕолоро. Олор боппуруостарыгар эппиэттиибит. Яны били этэптиэспит курдук буолбатах. Оҕолор боппуруостарын хайдах бэйэлэрэ хоруйбуттарынан тиэрдэбин. Ону эн аны бэйэн сыаналааҥҥын, сыанаҕын этэн ким хайдах сыһыаннаһар эбитин дии санаабыккын аһаҕастык этэрин буоллар диэн баҕалаахпыт. Ону дьэ бастакы ыйытыыбын. Кэргэҥҥин кытта хайдах билсибиккиний? Кэргэммин кытта оскуолаҕа сылдьан билсибитим. Манна олох оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын билсибитим. Хатта хайдах случайно билстэҕим. Манна дэриэбинэ Улхаччыга каникулга кэлэ сылдьаммын. Улхаччыны 50 сылынан хайдах көрөҕүн? Улхаччыны 50 сылынан диэ. Улхаччыны 50 сылынан оҕолор ыйытыктара вот. Барыта оҕо боппуруос. Үөл сылынан үрдээх айдыылаах, үрдээх ыраас благоустрой, барыта благоустроеннай. Манна үрдээх этэргэ олохторор довольны дьоннор олоролорун көрөбүн. Барыта, барыта баар. Ходуһата бааһыната. Ходуһата бааһыната толору от үүнэр, ынах сүөһү элбэх, суолбут асфальт, фонтан, Диэбит барыта үчүгэй, кыраһыабай, дьон олоҕо тупсаҕай, бары үөрэ-көтө сылдьаллар. Онтон сиэттэрэ курдук дьоллоох олох диэни хайдах быһаарыах этэй? Дьоллоох олох диэн, дьоллоох олох диэн оттон дьоллоох олох дьоллоох олох диэн Таптыыр, таптыыр кэргэнин, оҕолорун, сөбүлүүр үлээн, дьиэ-уот, чугас дьоннорун, доҕотторун буоллаҕа дии. Ол бар буллартан араас дьоллоох олох дии саныырым буолуо уонна туораттан бэйэҕэр дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэҕэр эрэ буолбакка туора туһалаахтык олорон киһи дьоллоох буолара буолуо. Ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктаммыккыный? Кыра кыра мускулаах диэн араас арааһынан барытынан тустууттан аҕалаан тустуу, баскетбол, бокса да баара ити курдук. Үүнэр кэскиллээх оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Үүнэр кэскиллээх оҕолорго да олох тохтон да куттаммаккалар санааларын толорон баҕарбыттарын баҕарбыттарынан эп олохторун олоххотун диэки олохторун диэки өттүн иннин баран иһиэхтэрин наада тохтон да толлумуохтарын наада элбэҕи мечтайдыахтарын наада киһи үчүгэй мечтайдыыр ыраналыыр буолан донтугатын толорор туһугар баралларын баҕарабын. Аны бу улахан олох оскуолаттан тахсаары сылдьар оҕо ыйытыыта быһыылаах. Оскуоланы бүтэрэн эрэр оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй диэн. Аты эттим дии, билэн оскуоланы бүтэрэн эрэр оҕолор билин туох дии, оҕо биллэн туран араас улахан сыллаах уруктаах тахсыбаппат, кимиэхэ эрэ баара буолуо, кимиэхэ эрэ суоҕа буолуо. Ханаата сиикэй булуо гынан баран, главное хайыахтарын наада, бэйэлэрэ туруоруммут сыалларын толорор туһугар Сылларын толорор туһугар чай хайыахтарын наада, олоруохтарын наада курдук буолар. Дэбитэр уонна оҕолор Син элбэх мечтайдыахтарын наада. Эми бэйэлэрин санаалара туора мечтайдыыр тугу эрэ баҕарар буоллахтарына, онтуктарын толорор туһугар сыл-хорук оҥостуохтарын наада. Туох идэлээххиний? Мин идэбинэн буолла туох буолла? Бастаан туохха үөрэнэ сылдьыбытым, тыа хаһаайыстыбатын туох диэн буолар билии, туох диэн буолар, колледж диэн буолар. Техникум агроном. Оттон буоллаҕына основной идэбинэн буоллаҕына именно туох диэн менеджер управления диэн. Халайар идэ. Ити халайар идэҕэ тиэрдибиккинэн биир боппуруос. Эһигини санаа, эһиги санааҕытыгар глава буоларга киһи туох хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Глава буоларга бастатан туран баҕа наада, үлэлиир баҕа наада. Дьону кытта үлэлиир, тугу эрэ туһалыыр, тугу эрэ туһалаах оҥоруон баҕарар дьон туһугар оттон главное үөр-көтөр. Үлэлииргэ баҕа наада буоллаҕа дии. Аҕаны оҥорорго, аҕаны киллэрэргэ тугу эрэ уларытыыны, тугу эрэ уларытарга. Онтон ити дии саныыбын главное. Бу сиргэ төрөөн кэлбит киһи бэйэтигэр туох сыалы-соругу туруоруохтааҕый? Олох анала тугуй? Дьиэ кэргэн буолла. Туохтан үөһэттэн ыйыллыбытынан эн иэһин диэн ыал буолан, бастаан киһи буолан, үөрэхтэнэн, үлэлэнэн, ыал буолан оҕо төрөтөн бас олордо, дьиэ тутта. Аҕа киһи оттон дьиэ кэргэннээх, оҕолордоох буолуоххун наада. Главное, ыччаттардаах. Хайда эрэ эрийдээх бай боппуруостар сааһылана хаалбыт. Бу олоххо туох саамай сыаналаах дии саныыгытый? Дьиэ кэргэн буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн. Онно доҕоттор Идэҕин хайдах талбыккыный диэн? Мин идэбин араас талбатаҕым буоллаҕа дии. Эмиэ араас үлэлэргэ үлэлээбитим. Онто кэнники именно баһылайар үлэҕэ кэнники уже отуппун туолан бараммын халайар үлэҕэ бардым. Чэ отуппун отут сүүрбэ эттэбиттэн халайар үлэҕэ диэххэ үлэлээн. Ону талбатаҕым оттон үлэҕэ киирэн бараммын дальше оннук баран истэҕим. Оннуттан уже ол үөрэхпинэн эҥэмминэн эмиэ халайар үлэҕэ барабын диэн билэр этим. Үөрэммиппитэ, үтү үөрэммиппиттэн булуо. Олох иһигэр, ол аата олох устата быһыылаах. Тугу оҥоруохха нааданый? Олох устата диэ. Дьэ, биир ис хоһоонноох ыйытыылар ону Олорда кэпсиибин. Тэнитэн оттон хайда оҕолорго эппит курдук тиийэр гына. Туох диэ, бастаан туран буолана үөрэхпин оскуолабын чэһэр сүүрдүк бүтэрэн үөрэнэн үчүгэй үөрэх ылыахха наада. Онтон дьэ үөрэххэ киирэн үчүгэй специальность ылыахха наада. Онтон специальность ылан үчүгэй үлэһит буолуохпун наада. Туһалаах үлэһит, таах үлэһит буолбатах ээ. Дойдубар уопсайынан киэҥ оҕустук барытара дьоҥҥо туһа оҥорор курдук буолуон наада уоннаттан биллэн туран ыал буолуохпун наада. Оҕо уруу тэриниэхпин наада, мас олордуохпун наада, дьиэ туттуохпун наада. Ону главное дьоҥҥо туһалаах киһи буолуохпун наада. Что появилось раньше, курица или яйцо? Ну, учуонда да баһарбакка дьалларбыт. Бааши баабаппын. Миһэн аавар дии. Миһэн аавар курсал бастаан баар буолбута буолда хайдаар. Чем вы увлекаетесь в свободное время? Бултурба сөбүлүүбүн. Бултурбун, балыктыырбын. Онтон кинигэ ааҕар этим, билигин хараҕым өттөөн кыайан кинигэ аахпаппын, сүүрдүк олор. Телевизор көрөбүн, ас астыыбын. Ону диэбэр, диэм, диэм иһигэр таһыар. Самая заветная мечта детства. Аан бастаан моряк буолуохпун баҕарар этим. Онтон космонавт буолуохпун баҕарар этим. Онтон онно халлаат буолуохпун баҕарар этим. Арыы улаатан баран. Онтон мечтам диэн билбэтим, онтон мечтам Улахан мечта суох буолабыт. Оҕо ааһан баҕа санаатын эттим батта дии. Олох кыраҕа дьаммын моряк буолуохпун баҕарар этим, оттон лүөччүкэ космонавт, ол кытта халлаат буолуохпун баҕарар этим. Армия сулууспалаабытыҥ дуо диэбит. Армия сулууспалаа. Дьэрэ. Армияҕа дии, армия хаамый туох прямо ыһыллыы-толлуу, эбээ туохха сэбиэскэй армияҕа барбытым. Төннөрбөр российскай армияттан диэн бэлэммитим, икки армияҕа ускулаабытым. Биир государствоттан биир государствоҕа көһөн биир. Биир государствоттан биир государствоҕа бэйэм дүлбэккэ түргэн барыт көһөн биэрбитим. Биирдэ өйдөммүппүт Россия армията буолан хаалбыт. Хас сыл ыйдыы? Биһиэ балтараа сыл этэ. Били ровно ыһыллыы-тоҕуллуу бириэмэтэ. Ровно биһи тиийэрбитигэр тиийэн сылдьан бастаан барбытар хойуус баар этэ буоллаҕа дии. Онтон сыл курдук буолан баран хойууспут истэ хаалбыта. Биһи тиийэрбитигэр буоллаҕына молодой тиийэрбитигэр туох баар союзнай государство оччотооҕу республикалар халлааттара бары бааллар этэ буоллаҕа. Олорчу грузиннарын, киргизтэрин, таджиктарын, узбектарын. Канан хаамы куһаан кинне бары уже деттер дедре барара дьоннор этэ. Кинне кэнниттэн уже кэлбэттэр, ол, ол республикаларта кэлбэттэр. Олорбуттан биһи молодойдар тиийдэхпит. Ити уол эр оҕо ыйыппыт быһыылаах. Ыйга примерно хаһы ылаҕытый диye. Хамнас да. Оннук быһыылаах. Хамнас секрет. Какой у вас рост диye. Атын эдэр эдэр метр өттөн алас этим. Билин кычатым бултум Метр өттөн алас. Билигин ол этэрбит курдук оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор төбөлөрө кырдьык арааһынай санаа баҕа буккуур санаалара уларыйа турар быһыылаах. Онтон тахсыы боппуруос буолуо этэ. Эһиги оскуолаҕа үөрэнэн баран туох үөрэххэ киириэххитин баҕарбыккытый диэн. Чиэһинэ эттэххэ, оскуоланы бүтэрэрбэр мин вообще үөрэххэ киирэр туһунан хайаабатаҕым. А так буолан бэйэм туһунан эрдэттэн холуур историк буолуохпун баҕарар этим. Историческайга эбит. Хотя онньон оннук эрдэттэн оскуолаҕа дьэ холуур оннук историческайга барыахпын баҕарар этим. А так ол оскуоланы бүтэрээт таһаараа да үөрэххэ барабын диэн толкуй суох этэ. Били бастаан туоруруккунан үлэлээн, иһин баран киһи оттон обычно барар буолар деп туру. Хайдар оннук хана хараата кэлэн баран үлэлии хоско кэнники биирдэ армията кэлэн баран иһин биирдэ үөрэх туһунан туккуйданна. Глава үлэтэ төһө ыараханый диэбиттэр. Глава үөрэтиттэн туох баа буолла? Чэпчэки үлэ диэн суоҕа Үлэ мен барыта ыараханнаах буолла. Глава үлэтэ оннук. Эн быраабылабытын кэһэ олорон дии. Эн миэхэ кэккириттэккиччилээх. Дьэ ону хайаҥын кэпсээ тугу Оҕолорго анааҥын диэн курдук. Атын хайдах Хайа да үлэ чиэһиниллээтэххэ баҕарар тыллаатаххына ыарахаттардаах. Хайа баҕарар үлэни кыайдаххына үөрүүлээх иһин диир курдук. Чэ дальше баран иһэн аҕыйах ыйдыы хаалла. Ынахтаах сылгылаах этиҥ дуо? Ыл булат хараалы ынах сүөһү ииттиибит. Ити сүүрбэлиир сүүрбэкки саастаахпытыгар ыл булбутум, ыл булбуппут. Уонна хараалы дьоннорбут аҕаланнар сүөһү оҕото туттара кэспиттэрэ быһыы өлүүгүт, быһыы ыһылгыгыт. Онон онтон таха сүөһүлээх этибит. Хараалы сүөһүбүтүн туттарбыттарыгар үс сыанар ынахтаах этибит. Оту сэн түөтигин, бастаан түөтигин онно арахтаар эбит. Ити хаска ылла сүүрбэ хас эмэ 5-6 сылтан сүө ынах сүө көрбүппүт. Уопсай уонта таха сүөлээбит. 15-ке тиийэн төбөлөөх. Сибинньэ ииттэр этибит. Сылгылаах этибит. Ыттаахпыт, куоскалаахпыт да барыта бар. Ити эмиэ эн курдук толкуйдаах оҕо ыйыппыта буолуо ханна да үөрэнэ барбатахпына сылгы сүөһү ииттэбин олорбун дуо диэн. Оттон билигин наоборот сылгы сүөһү ииттиэххэ наада. Билигин буоллаҕына оҕолор сылгы сүөһү ииттэртэн кыбыстар курдуктар дии. Наоборот билигин ииттиэххэ наада. Билигин наоборот интегин аһаттаҕына онтон сүөһүн эрэ тохааха киһитин хаха оҥорор буоллаҕа дии. Оскуолаҕа хайдах үөрэммиккиний диэн? Оскуолаҕа орто баайалаахтык үөрэммитим. Чэйэн этэбин. Атаахыттан үөрэхпэр онно мөлтөх буолтах этим. Гынан баран туохха биир ааспытыгар оскуолаҕа бастаан киирбитигэр 32 этибит. Оттон иһин кыччаан-кыччаан уонна барыта ол 32-ттэн сэттэ кыыс, оннуттан хаһы уолун ааҕын ээ. Оны элбэх оннук уоллаах туохха уустук оҕус. Били учууталлар эмиэ наһаа мелик класстар буолаҕа этибит. Инньэ гынан учууталлар Иммит туох буоллабыт. Наар мэлиттиир тохтор улахан да внимание уурба курдуктар этэ. Баар этэ. Ол кэнэн барыттан биһи бэйэбит орто баайыга үөрэммитим диэххэ этэ. А так ол туохпар деген оннук ол дьиҥинэн мөлтөх иин буотах этим. Экзаменнарбын игин те выпускной тохтор билин барты сүйдүк туттартаабытым. Сорох предметтэргэ сол ортотун үөрэнэн баран экзаменнар наһаа сүйдүк туттарда диэн сорох сыаналар боҕор тээннэр табааллар. Онто ити тугу бэрээдэгин эппэтин. Мэник этин да. Мэник буллаҕа дии. Мэник буоламмын ортотугар. Сэмэлэнэр этиҥ. Сэмэлэнэр да этим, хайханар да этим. Уонна та бу итинэн даҕатан байытан биэриэхэ. Мотоцикллаах этин ди билисибиэттээх. Кыра сылдьан билисибиэттээтим, улаатан баран мыскылламмытым. Оскуолаҕа хайдах үөрэммиккиний? Оскуола оҕо курдук орто орто баайыы диэххэ ортотук үөрэммитим. А так туох буоллаҕа дии үөрэхпэр иһин мөлтөх оннун мөлтөх иһин буотах этим гынан баран туох этим бал мэник иһин оҕус этим. Оо курдук бэйэм класспытыгар элбэх баай этибит барыта уолаттар Хара манныгы бастакы кылааска тут икки онтон эттэ кыыс уонна ити хас уол буолар ээ тут иккиттэн 25 уол ол иһин наһаа мэлик кылаас этибит. Ону мин эмиэ оҕо курдук мэликтиир этим буоллаҕа дии. Ол иһин оскуоланы ортотун бүтэрбитим буолар. А так экзаменнарбын барытын сүүтүк туттартыыр этим. Туох тиэхиньикалаах этин оскуола үөрэнэн Оскуола кыра дьаммын туох буолла оҕо курдук эмиэ бастаан быйыл кыракый били үскүлүөлээх билсибит таһаалаан бэйэбин үрдүрбүттүм бастаан үскүлүөлээх билсибиттээҕитим онтон үскүлүөлээх билсибиттэн араас улахан билсибит көспүтүөппүн ким диэн баар этэ дии Урал иһин диир Сура диэн тыл Сура диэн оннук билсибит аннынан тэбэр буолбутум онно улаатыхпар дөрүннэтэн хас сыл тэппитим этэ буолуо билсибитин айдыбытым Дамскай билсиэ паарта Дамскай олох тэппэт этим. Эттиим онно дьол үөһэлээх эр дьон билсибитин тэбэр этим. Онтон улахан класстарга таххан баран биһи даҕаны эмиэ туохтары мыскыллар иһин баалар этэ буолла. Төһө да билиҥҥи курдук буолбатаҕын иһин восход диэн мацкыллаат. Ол мацкылбын эмиэ тоскуону бүтэриэхпэр армия барыахпар диэри сүүрдүбүтүм. Бу нэһилиэк баһылыгыттан атын үлэ ханнык үлэҕэ сөбүлээбиккит? Оскуоланы бүтэрээт сразу трактористыы киирбитим. Бүтэрээт кытта трактор туттара кэлсибиттэрэ. Ол гынан баран биир күн трактористаабытым. Ону күрүө маһа тиэйтэрэ ыыппыттара. Уонна тыраахтарбын нэһиилэ ыытаммын биир көмөлөһөөччү биэрбиттэрэ, Тааттаттан кэлбит күтүөт миигиттэн быдан аастах ол киһи миэхэ көмөлөһөөччү грузчик бассыбыта. Уонна оказывается ол киһи бэйэтэ тракторист эбит. Хас да сыл онно дойдутугар трактористаах киһи эбит. Дьэ тиийэн бараммын кэбис трактор ыытаҕын да киһи ыыттарбытым улахан профессионал тракторист эбит. Төннүбүтэ киһи уже тракторист буолан төннүбүт. Онтон буоллаа миигин ол бастаан рабочайынан тоһулгуһутунан үлэлээбитим армия барыахпар диэри. Армията кэлэн баран эмиэ сылгыһыттаабытым, үөрэнэ барбытым, онтон хачыгаардыы сылдьыбытым, манна хачча хачыгаардаабытым ЖКХ-ларга, гаражка. Онтон лесхозка хас сыл үлэлээбитим, Булгурдаах учаастакка. Ол кэнниттэн так, свинофермаҕа охранниктыы сылдьыбытым. Онтон сөтүүллээппин, онтон була кулуупка үлэлээбитим методиһынан. Методистыы сылдьыбытым. Ол кэнниттэн ыччат лидерынан үлэҕэ киирбитим, спорт инструкторынан үлэлээбитим. Онтон баһылык холбуйааччыта буолбутум уонна баһылык буолбутум. Дьэ бүтэһик ыйытыыбыт. Хас саастааххыный? Төрдөн төрдөн аҕыһым буолар да. Төрдөн төрдөн аҕыһым. Эбит. Афанасий Егорович, кэпсээҥҥэр, эппиэккэр махтанабыт. Бу ыйытыыны бэлэмнээбит, ыйытыыны биэрбит оҕолор ааттарыттан уонна буолаары турар үбүлүөйдээх даатанан дьоҥҥо-сэргэҕэ эҕэрдэҕин тириэрдэргэ көрдөһөбүн. Оттон күндү көрөөччүлэр, оҕолор, нэһилиэк олохтоохторо уонна да оттон атыттар. Барыгытын бу кэлэн иһэр Өрөспүүбүлүкэбит күнүнэн, 100 сыллаах юбилейдаах күнүнэн Сулҕаччыбыт нэһилиэгин дьаһалтатын, нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын уонна бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Үрдээх 100 сыл диэн үрдээх улахан, үрдээх значимай дата. Бу биир республикабыт 100 сыл устата хайдан кэлбит бэлиэтэ буолар. Ону бэлиэтиибит. Онон бука барыгытыгар баҕарыам этэ үрдүктүөр ыраас халлааны, дьоллоох олоҕу, үлэҕитигэр-үлэхитигэр ситиһиилэри, санаабыт санааҕыт барыта туоллун. Уонна күн сиригэр бар бары үтүөнү, кэрэни. Бары билгэ буолуоххайын, республикабыт, нэһилиэкпит, төрөөбүт дойдубут сайдарын туһугар үлэлиэххэйин, хамныаххайын.